Pozdravljena nazaj na mojem kanalu. Današnji video spet snemam z Mravljo oziroma z Etijanom. Zdravo. Njegov kanal se lahko pogledate spodaj v opisu, v link. Drugače pa danes snemamo en prav poseben challenge, ki ga 100% vsi poznate. In to je Try not to laugh. V slovenščini prevedeno poskusi se ne smejati, torej se ne smej, ampak ni tako zanimivo, ni tako težko, če nimamo nič v ustih. To se puno narobe čuje, ampak je res. Mi imamo danes v ustih vodo, to je vse, čeprav smo bali skupaj, ampak res samo vodo bomo imela v ustih. Pravila so pa taka, popijemo vodo, jo držimo v ustih in tisti, ko se pač prvi nasmeji, bo 100% moment to špukno, ne? Ne najš pokazati, prosim, okej. No, tisti, ko je bolj moker, ne, zgubi. Tisti, ko je bolj moker zmaga, ne? Ker ga drugi bolj popluval. Aha. Tisti, ko je bolj moker zmaga, ker je ovala nasprotnik bolj popluval. To mi jaz. Žensk splošno, veš. No, pa začnimo. Spija voda. Finda je trikrat težja z vodo, zato ker pač imaš neki pritisk v ustih, ne? Pa se niso tako smešne videe, ampak... Takoj, kot je smešno, ne? Ja, skoči v... ker se dobiš. Tako je včeraj. Normal people's duck face. How I do my duck face. Hey, how you doing, love? When you see somebody cute and you try to walk past all cool, but you look like this. Alo, jaz se svidim tebe, alo, jaz tega da ti to zdržiš. Meni bun teče. Kako se vas bilo moker kot ti? Etijan? Nema, okej, prosim. Ko to spušča, stari? It could be in this very room. It could be you. It could be me. It could even be John C. Kako čisti? Mi se pa gledamo, ne? Pa voljamo pol video, pa mimo kčije. Odejam. Beautiful day! They got helmets on their heads! But I gotta wear them alone instead! This is lifesaving! They almost drowned when they went out boating, but I gotta wear them alone to keep me floating. Classic! Toss and turn to the sound of thunder, but I gotta wear them alone to soothe my slumber. To zdaj se vemo. To poznam, veš, iz vajna in to mi ni smešno. Ja, stoji, zato je smešno.
Ti zmaguješ. Jaz sem sam sebe bolil toliko krat, ker sem sam sebi se ležal, ko mi je špricalo pač iz ust. Pokemon Go. I play Pokemon Go every day. I play Pokemon Go. To je bilo vse danes, če ste uživali v tem videu, ga lajkajte. Pa da povem, če ste tukaj smejali, se še boste bolj smejali na njegovem kanalu, ker sem posnela podoben video oziroma isti challenge. Teda si idite pogledat svoja njegova kanala, bo link. Idite na moj Instagram profil in Facebook profil. Naročite se tudi na moj drugi kanal, Jack on the Gamebox, kjer streamam. Idite na moj TikTok, tu spodaj ga imate. Tukaj se pa naročite na ta kanal. Naslednje in uživajte. Se vidimo na naslednjem videu. Adijo. Adijo, da ljubčka. Fishy on me. Fishy on me, fishy on me. Za vas.